Pini hopet hang bangalalo. Bharatiya Janata Party pini tum East Karbi Anglong along. Constituency ke thondo Dipu Hauraghat laben Bukajan. Dili tum constituency ke thom sitame MLA constituency ke thom sitame ditum Bharatiya Janata Party a candidate. Dipu pen niso terangpi sampi niso terangpi lapen Hauraghat pen Lunsing Teron lapen Bukajan pen Sojorong Far. Alang itum banget thom. Kiong dong abut pen pahai iglo sila soki pahai alam thi pen jok pini nilitum iskar biang long hin pen Bharatiya Janata Party ahin pen nilitum kar biang long ara phan churuji ning ha pen bihe koi Bharatiya Janata Party apani chithe Bharatiya Janata Party long arjak ari dingklui pen ki claim si padu gotum phan ditum iskar biang long hin pen churuntum pen alang litum pen ajoy ni si pini nilitum Bharatiya Janata Party pini ba thom ma candidate sitame ongdung abut pen nilitum hai pamlo alang litum si paduk alang litum pini dode sangse arni arwe la pen thu ajo anardo sitame alang litum party la bangso a principle party la bangso ideology ki kroy kapin khada teng pen alang itu ki claim ki dam si padu ga jeni pidi ini to madagi skar bengong sitame sikit hom hailo selang gomha Bharatiya Janata Party claim bangpu Bharatiya Janata Party karyakarta to man sitame itu choro paro agar bihe koi pini ladak nilitum Prime Minister Narendra Modi lapen BJP a President Nitin Nabin National President lo apen thu Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma apen Assam Pradesh Bharatiya Janata Party a President Dilip Soikia lapen thu ladak Karbi Anglong Autonomous Council a CM lapen how Rongkang homosti a candidate lo non bang MLA lo nilitu Dr. Tuliram Rongkang apen tim Karbi Anglong a leader doan fan sitame apen apar pen MP Omar Singh Tisu apen Bharatiya Janata Party nilitum iskar biang long office bearers doan morcha a president secretary atum doan lapen mandala long ki klembang pubang pidoan sokti kendo promol doan budo president secretary doan peace in charge tum fanan sitame nilitum kado kabe do de sangsit pak pen party ka pin khara teng pen party la so andi de ka teng pen claim ja ini si no la pen bihe koi Karbi Anglong a voters do an sitame a khaitin a jati tin a dharmo tin a tum an sitame pini Bharatiya Janata Party la so candidate tum han ongdung la bang so vote na tum nang pidun pen ong nang tum nang support na jeni pini nilitum Karbi Anglong historic lo Hauraghat son ke nilitum लाख इसी सोसे 1,40,000 सोसे वोट लॉन्ग पेन निलितु कांग्रेस अफान लदाख 79,000 सोसे वोट लीड पेन सी चिफाई लो असरा थाक्सी Karbi Anglong long bangke historic lo difu homosti bangke swar lo tomfa panong pipensi nilitu Bharatiya Janata Party a candidate apilo apen ongdung a vote pen nilitu suri pocket lerai labang so a vote alang liphan Congress episode se kin de jai kathara pan prepare nilitum thek long lo si labang so lapen Bukajan sitame Surikre Troxy Sose nilitum pada Congress candidate panitum peren pono si labang so constituency ke thom pen nilitum labang so pini ke hai labang so beheko ke theklong bangela lo je Bharatiya Janata Party tu lanikan pho lada Dr. Himanta Biswa Sharma Chief Minister mandate pen pipinya samalong ka develop person thosi Karbi Anglong long ta nilitum adon arong nilitum labang so development ki pithek ki pajitang thek ajoini lapen suar lo tum phan
la pen ki thur mi risoi jang tom phan pini kelang pon thek ke jani si pini Bharatiya Janata Party phan ningi chithi pon ke theklong dolo la pen thu team Karbi Anglong Autonomous Council a ija pon CM Dr. Tuliram Ronghang sitame lanikan pho alang di sitame dode sangse Karbi Anglong ra phan ki piching thur dia phan alang li adon rong labang so ki claim ki ja pon thek la pen thu ki pajitang pon thek jani si pini Karbi Anglong a BJP etu nilitum phan BJP phan ningi chithi labang so ke theklong dolo pen hadharon a voter satum sitame labang so ke chi theklong dolo je pini Bharatiya Janata Party sarkar anglo pulotante samalo si ke chingthu du thuji lapen Karbi Anglong sitame suluk sodak labang so atumon bangke awipo pada samjin labang so atumon dupo dulu pulutante pada ke chingthu rabar sai bangke tu theklong ji lapen tu bangke nongi thurbi risui jang tomban sitame pipima labang so government pen kera thek labang so lam hakaman sitame rapon thekji pu labang so ke theklong le si risoi jang tomban sitame lapen suarlo tomban sitame thurpak si nona batai bangke Bharatiya Janata Party sikado kawe labang so non ingsamjin pen pini labang so election ka chunlo lapen result sitame ingsamjin penada isa ponlong kasi badak district administration atumphan district commissioner atumphan lapen raikhong sakhi atumphan dak SP atumpen chenglo police atumphan anta churulo lapen employee atumphan anta churulo sila bangso election of festival lo labang so democracy labang so festival lo kado kawe sitame participate dun pen nitum Bharatiya Janata Party candidate Sujorong Phan bukajan pen Hauraghat Lunsing Teron lapen thua bangke difu nisu terang pia phan nang itu nilitum kacok hateng pen nang itu nilitum kado gawe nang itu pen cingki je thana teng pen nang itu nilitum hana ngara ko Karbi Anglong ra phan nilitum churo pakarang part sitame West Karbi Anglong sitame dak seat hini do kalau dak nilitum CM Dr. Tuliram Ronghang pen lang li kan sita ongdung abut asamalong number 1 percentage ateng pen number 1 lang li kan lo apen tusi second abake chief minister Dr. Himanta Biswa Sarma kasi alang lipan sitame Ronghang homosti so ongdung abut alang lipan ki job pen alang lipan ki pahay pot alang lipan churulo apen doktor habiteron apan amri homosti so sitame alang lipan ningi chithi ningarom do pen ajo ini kodak sitame Bharatiya Janata Party candidate habiteron amri pahay pot churu paro kasi sonda taxi non ke bang diar nin sitame nilitum ningi chithi dolo Bharatiya Janata Party district alida pen chenglo ho rong hedo boot committee lapen PC charge atman setami ninga rong dolo lapen non ke bang dia election tin setami nilitum ning thedo lapen ongdung vote pen si non ke bang dia election an setami itu hai pon po lapen Bharatiya Janata Party anasose aja kong ingtang pon po lapen kiduk kela ara kan himi jangre phan niltu kado we lang pon thekji lapen Karbi Anglong Arjini Klui Pemaso Homoisa Article 244 A sitami nilitum ningi chithedo silata itu chun ponji pur labang so ke theklong pondot lapen Karbi Anglong lo Homoisa do an sitami kadang nilitum lanong ni chun ponpo Bharatiya Janata Party ya sarkar uthot sengal lutante itu ke theklong pondot sikado gawe Karbi Anglong ra na puthot churuparo nang itu nilitum party phan ongdung abut pen nang itu nilitum na pai ko lapen nilitum ha ningi chithi idopot lapen nilitum han yang sam dopot nang to nang support pot nilitum is Karbi Anglong Bharatiya Janata Party ahin pen nang to han chure karo